يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба сага ший хьакхеллача ший АллахӀа деш долаш дола Ӏибадатагахь сутара хила веза из бусалба саг. Даиман цу Ӏибадата ший хьисап деш, Даьла, Ӏибадата чӀоагӀа веннав хьогӀ со, е лаьгӀа веннав хьогӀ со яхаш. Иштта волаш вола бусалба саг, цо йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала йоах яхаш. الحديث القدسي. Дала йоах яхаш, Элчано хьадаь долаш дола къамаьл да ер, صلى الله عليه وسلم: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه, йоах Дала. Са лай сона гарга воагӀаргма вац. Цхьаккха хӀаман, цхьаккха Ӏамал сона гарга воагӀаргма вац из, парз даь, аз цунна тӀадилла долаш дола хӀамал сона дукхагӀа дезаш долча хӀаманца гарга воагӀаргма вац из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала йоах яхаш. То есть парзаш хьадаргда цо, из парзаш кхоачашдергахь чӀоагӀлургва из. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه, йоах тӀаккха. Са лай сона гарга вара дӀахадаргма вац хьона, сона гарга воагӀаргва хьона из суннат йола Ӏамалаца, сона из дукха везазалца, йоах. То есть лакха волча Далла хьо дукха везар, из солихьиний даржа да из. درجة الولاية аьле оал цох, овлияий даржа да из. Даьла овлияаш бий, цар даржа да из лакха волча АллахӀа хьо дукха везар. Уж овлияаш, Даьла овлияаш дийна кхыча бусалба наха хьакъастар маӀан да цу лакха волча АллахӀа уж овлияаш дукха везар. Лакха волча Дала ше царна тӀаэттав аьнна алар. Лакха волча Дала къаьстта долаш дола лоравар, ший низаца, ший низ кхачарца уж лорабар. Из да Даьла овлияий куцашха куц. Из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш: сона са лай гарга вара дӀахадаргвац хьона суннат йолаш йолча Ӏамалца, сона из дукха везазалца, йоах. ТӀаккха суннат Ӏамалгахь хьо соввалар лакха волча АллахӀа хьо дукха везар бахьанех бахьан да из, лакха волча АллахӀа хьо дукха везар хьо лакхача дарже оттавеш хӀама да. Из бахьан долаш саг цо дог дахара хулаш вац из цу дарже. Суннат Ӏамалгахь совваларца мара хила йиш йолаш вац из цу дарже. Къематди хьадаллалца цу дарже болаш бола бусалба нах хургболаш ба. ВаллахӀи, дӀахадаргболаш бац. Цхьаболча наха ма хетий, пайхамарал дӀахадаш мо, из овлияий даржа дӀахадаш долаш царна хет. Къематди хьадаллалца Даьла овлияий даржа дӀахоадаш дац. Иштта дӀалаттаргдолаш да Даьла овлияий даржа. Из бахьан долаш, الذين آمنوا وكانوا يتقون, малаш ба уж Даьла овлияаш аьнна аьлча, АллахӀа кхера а кхераш, АллахӀаца дилла дезаш беса, иман дилла, цох тийшараш ба уж Даьла овлияаш, йоах Дала Къуръан чу. Из бахьан долаш бусалба саг дог доахаш хила веза АллахӀа гарга вахача. Суннат Ӏамалгахь соввалар бусалба саг, из суннат Ӏамал цо йитар, фуд цун цох хулар, из цо дитача хулар фуд цун, совваьлча фу хул хӀама хайрий вайна? А цо суннат Ӏамал йитача фу хургда цох аьнна аьлча, хьалха дӀабахача имамех воккха Ӏамал саг хиннав, Ӏабдуллахь ибн аль-Мубарак яхаш, Дала къахетам болба цох. Цо йоах: من تهاون بالأدب عوقب بحرمان السنن, йоах цо. Адаб дий, наха юкъе лелаш долаш дола хоза гӀулакх дий, из хоза гӀулакхаца кӀоадало яь волаш вола саг. Хоза гӀулакхаца кӀоадало яь волаш вола саг вайна хийла юкъе нах корабоаккх, цхьа хозача гӀулакхах да хьона ер, иштта де дезар Ӏа, наха юкъе иштта хозагӀа долча гӀулакхах да хьона ер аьнна аьлча, хийла саг коравоаккх, ай, бусалба дингахь мичад из, иштта Элчан суннатаца мичад из, аьле оал, صلى الله عليه وسلم. Элчан суннат да хьай вахача мехка, хьай вахача метте, хьай вахача замана хозагӀа долаш дола гӀулакхаш леладар, нагахьа санна уж гӀулакхаш Даьла Элчан шарӀан уж духьал деце. Царна уж тоам беш дале, е духьало еш уж деце, из суннат хул, из хоза гӀулакх леладар. Из бахьан долаш йоах Ӏабдуллахь ибн Мубарака, из хоза гӀулакхаца хоттаденна долаш дола, адабаца хоттаденна долаш дола белхашта кӀоадало яь волаш вола саг, цунна бекхам мишта бергба хой хьона, йоах Дала, суннат Ӏамал ютийтаргья цунга Дала, йоах. ومن تهاون بالسنن, суннат Ӏамалаца кӀоадало яь волаш вола саг. Масала, парзаш деш ва саг, но суннатах цхьаккха Ӏамал еш вац, суннат ламазаш деш вац, валлахӀи. من تهاون بالسنن عوقب بحرمان الفرائض, йоах цо. Суннат Ӏамалаца кӀоадало яь волаш вола саг, лакха волча Дала цунна фу бекхам бергба хой хьона, цунна лакха волча Дала парзаш дитарца бекхам баргба хьона цунна, йоах. То есть суннат Ӏамал йита йий Ӏа, цу суннат Ӏамала тӀехьа Ӏа ютаргьяр парз Ӏамал я хьона, парз Ӏамал ютаргья Ӏа. Из бахьан долаш суннат Ӏамалга хьо чӀоагӀа мел хул, парз кӀалдитара хьа дегӀ, дий хьона, дӀачӀоагӀлуш да, лорлуш да. ومن تهاون بالفرائض عوقب بحرمان المعرفة, йоах цо. А парзаш кӀалдита хьо волалой-м, тӀаккха-м лакха вола Даьла вовзар хьа дег чура дӀадергда хьона, йоах. Цкъа бусалба хинна вий хьо, Даьла вайза вий хьона из. Парзаш хьо кӀалдита воде волалой, Даьла вовзар хьа дег чура дӀадергда хьона. Даьла вовзар ший дег чура дӀадаьнна саг малув? Кераста саг ва, вай Дала лорадолда цох. Из бахьан долаш иззал дукха, дий хьона, шийна во тӀехьленаш хьахулаш хӀама да Элчан суннат саго дитар, суннатаца йолаш йола Ӏамал йитар. Бусалба сага эггара ламазаца хоттаденна долаш дола хӀама дар-кх вай хьоахаде дӀадоладаьр. Эггара чӀоагӀа парз долаш дола ламаз дӀадаьлча, эггара чӀоагӀа Далла дукха дезаш, эггара чӀоагӀа хьо Далла гарга вагаргахьа чӀоагӀа долаш дола суннат ламазаш малаш да аьнна аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل صلاة بعد صلاة المكتوبة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа долаш дола ламаз малагӀа да хой хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جوف الليل. Бийсан юкъе хьалгӀатта бусалба саго деш долаш дола тахӀаджуд ламаз да хьона, йоах. Бийса дийна еш долаш дола ламаз да хьона. Ӏуйкъе юкъе ламаз оал-кх вай цох, алаций. Из ламаз да хьона, йоах, эггара дезагӀдар парз дӀадаьнначул тӀехьагӀа. Имам Муслима дийца хьадис да ер. ТӀаккха бийса дийна яр яхар, вай тахан хьоахадаргдар, бусалба саго бийса дийна яр, бусалба саго бийса дийна еча хана деш долаш дола ламазаш, Элчано хьийха долаш дола ламазаш, фу ламазаш да уж, мишта деш да уж, из лоацца вай тара мел ло, иншааллахӀ, тахан хьоахадаргда вай. Къиямул-лайл аьле оал вай цох, бийса дийна яр аьле. Е салату тахӀаджуд оал вай цох, е тахӀаджуд ламаз аьле. Е моллагӀа, дий хьона, Ӏа цох цӀи йоаккхе а башха яц из, цун маӀанга хьо хьежача, из хьадар Элчангара, صلى الله عليه وسلم, никъ нийса хилчахьа, моллагӀа Ӏа цох цӀи йоаккхе а, хьона довза деза, эггара хьалха къиямул-лайл яхар, из дукхагӀа чулоацам болаш дош да из. Дукха хӀама шийна кӀалдоагӀаш дош да из, дукхагӀа ба цун чулоацам. Къиямул-лайл да моллагӀа саго бийсан пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа еш йолаш йола суннат Ӏамал я, цох къиямул-лайл оал, бийса дийна яр аьле оал. Къуръан дешарца цо из дийна йой, Даьла хьоахаварца цо из дийна йой, суннат ламаз дарца цо из дийна йой, моллагӀа йолаш йола суннат йолаш, мутлакъ йолаш йола моллагӀа суннат Ӏамал хьаярца цо из бийса дийна яр, цох бийса дийна яр аьле оал. Ламазаца из дале а, Къуръан дешарца из дале а, дуӀа дарца из дале а, Даьла хьоахаварца из дале а, цох къиямул-лайл аьле оал. ТахӀаджуд яхар фу аьнна да тӀаккха ламаз? ТахӀаджуд ламаз яхар фу аьнна да аьнна аьлча, Хьаджадж ибн Ӏамр аль-Ансари яхаш хиннав, Даьла Элчан асхьабех саг ва ер, رضي الله عنه، وصلى الله على نبينا محمد. يحسب أحدكم, йоах цо, да табиӀинех нахага йоах цо из. Царга къамаьл дӀадеш. Цар кхетам сомабоаккхаш, из тахӀаджуд яхар фу аьнна да. يحسب أحدكم, шух хийла даьнна хет, йоах, إذا قام من الليل يصلي حتى يصبح أنه قد تهجد, йоах цо. Шух сага хет, йоах, ше бийсан моллагӀча хана хьалгӀатта, Ӏуйра ламаз ха хилале ше ламаз дича, моллагӀча хьала тӀа ше из ламаз дича, ше тахӀаджуд даьча санна хет цунна, йоах. Бакъда, йоах цо, إنما التهجد أن يصلي الصلاة بعد رقدة. ТахӀаджуд ма из дац, йоах Хьаджадж ибн Ӏамрас. ТахӀаджуд фуд хой хьона, йоах, тахӀаджуд да хьона, йоах, къонахчо эггара дӀа а вижа наб яь, набара хьасомаваьнна, ший наб йоаяь, цо деш долаш дола ламаз дий, суннат ламаз. Из да хьона, йоах, тахӀаджуд. ТӀаккха цу дешо вайна хьагучадоаккх, тахӀаджуд яхар къаьстта долаш дола маӀан да. Къиямул-лайл моллагӀа, дий хьона, Ӏа Ӏибадатца бийса дийна яр ма дарий, а тахӀаджуд аьнна Ӏа цу ламаза цӀи йоаккхаш хилча, Ӏа а вижа, кӀезига я, дукха я, масала, 5 минута йола Ӏа из наб. Из наб, набара юха хьасомавала хала ма дий, деций, дегӀа. Из хьай дегӀ кегдеш, хьай шахӀват кегдеш, хьай дегӀа чам кегабеш, Даьла духьа аьнна хьай дегӀ хьалагӀоттадаь, Ӏа деш долаш дола ламаз, из да хьона, йоах цо, тахӀаджуд ламаз. Набара хьасомаваьнна. ТӀаккха ثم الصلاة بعد رقدة. Цул тӀехьагӀа юха дӀа а вижа, Ӏа хьалгӀатта юха Ӏа ламаз дой, тӀаккха тахӀаджуд хургда хьона цох, йоах цо. ТӀаккха وهكذا كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم, йоах цо. Вай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цун ламаз иштта дар хьона, йоах. Цо деш долаш дола тахӀаджуд ламаз, дӀа а вижий, наб а яьй, набара хьасомаваьле, дӀа а этте цо деш хиннар дий, из дар, иштта деш дар хьона, йоах, Элчано даь долаш дола тахӀаджуд ламаз, йоах цо. Из бахьан долаш хьал саго бийса дийнъяра общий маӀан долаш дош да из, къиямул-лайл яхар, бийса дийнъяр яхар да из. МоллагӀа ламаз а, Къуръан дешар а, Даьла хьоахавар а, дуӀа дар а, моллагӀа Даьла раьза волаш долаш дола, суннат долаш долаш дола Ӏибадат Ӏа хьадаьча, цох дий хьона къиямул-лайл хул, бийса дийнъяр хьахул цох. Хулий? Хул. ТӀаккха мархий бетта вай из къиям деш хиларе, къаьстта мархий бетта дечох таравихь аьле оал цох. Дамма къиямул-лайл да из таравихь. ТӀаккха тахӀаджуд маца оал цох? Ӏа набара хьай дегӀ сомадаьккха, наб а яь, набара хьасомаваьнна Ӏа хьадеш долаш дола суннат ламазах цох тахӀаджуд ламаз аьле оал. Цхьаькха да витр ламаз яхаш. Вот из витр ламаз хьоахадаргда вай тахан. Из витр ламаз саго хьадар, нагахьа санна цо Ӏовижале дӀа а этта, аз нигат ду, витр ламаз де аьнна нигат долаш цо, бе дац из дий хьона, 11 ракаӀата кхаччалца цо из витр ламаз хьадича, Ӏовижале цо из хьадой, витр ламаз хул цун. Ӏовижале цо из хьадой, къиямул-лайл хул цун цох. Бакъда дий хьона бийсан юкъе хьалгӀатта хьадаргда-кх аз из аьнна, цо из нигат даь дӀа а дийккха, цо из хьадой, тӀаккха набара хьасомаваьнна цо из хьадарах, цох тахӀаджуд ламаз хул. Иштта кхетаде деза, нийса кхетаде деза цу ламаза хоттаденна долаш дола маӀанаш. ТӀаккха цу витр ламаза дозал, эггара хьалха из витр ламаз яхар фу яхилга да? Из витр яхар Ӏарбий дош да, из витр яхар цхьалха яхилга да. Цхьалха яхар фу яхилга да? Из да нечётный яхилга да из, нечётный яхар, эрсий меттала аьлча. Шолха дар дий, из чётный дар да. Витр аьннад цох, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا أهل القرآن أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ва Къуръан ахӀлой, Къуръан Дала шоашта тӀа доссадаь долаш дола нах, бусалба нах, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оаш витр ламаз делаш, АллахӀ ше витр ва шоана, витр ва яхар фу яхилга да? ЦаӀ ва яхилга да из. «يحب الوتر», из витр ламаз дукха дезаш ва шоана из АллахӀ, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу витр ламаза хьукам фуд? Ӏуйра ламаз, масала, парз ламаз да, деций? Делкъа ламаз парз да, дий? Масала, дий хьона, делкъа ламаза хьалха вай деш долаш дола ламаз суннат да, дий? ХӀара ламаза ший-ший хьукам ма дий? Витр ламаза фу хьукам да аьнна аьлча, парз да из, ваджиб да из, суннат да из, е сунна муаккада да из, чӀоагӀа долча суннатех да из аьнна аьлча, Ӏаламнаха из сунна муаккада да из, йоах, чӀоагӀа долча суннатех да из. ХӀана аьлча, тхьовра вай хьоахадаь хьадисагахь Элчано фу йоахар, صلى الله عليه وسلم, цо йоахар, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара деза долаш дола ламаз, къиямул-лайл деш, оаш бийса дийнъеш долаш дола ламаз да шоана, йоахар Элчано, صلى الله عليه وسلم. А витр ламаза ха бийсанна я. ТӀаккха из парз доацилга хьахайт цо. Бакъда Абу Хьанифа яхаш хиннав мазхӀаба да волаш цхьа Ӏаламсаг. Цу Абу Хьанифатас аьннад, витр ламаз ваджиб да из аьнна. Витр ламаз дитача саго къа ду цо, аьннад цо. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха аьннар нийсагӀа дар, из чӀоагӀа долча суннатех хилар да. Бакъда из суннат да аьнна Ӏийна бац уж. Имам Ахьмад ибн Хьанбала йоах, витр ламаз даиман дуташ волаш вола сага тешал къоабалдац хьона, йоах, шарӀангахь. Бусалба саг вий даиман витр ламаз дуташ волаш вола, цун тешал Дала шарӀангахь къоабалдеш дац хьона, йоах. Теша вехий из хьа шарӀе, укх метте теша вий хьо аьнна, тешал де саг хьатӀавехий? Из тешал Дала къоабал ца дайташ бахьанаш да, сагагахь уж бахьанаш хулий, тӀаккха цун тешал юхатох. Масала, царех да саг харцлер. Харцлуча сага тешал къоабалдац. Из мо даиман из витр ламаз дуташ волаш вола саг, валлахӀи, из витр ламаз деш воацаш волаш вола сага тешал къоабалдац хьона, йоах имам Ахьмада шарӀангахь. Из мо аьннад имам ШафиӀис. Цхьаккха шийгахь дика доацаш саг ва хьона, йоах имам ШафиӀис, витр ламаз дуташ волаш вола саг. Цо хьагойт, мел чӀоагӀа дакъа да цу витр ламаза. Из витр ламаз мархий беттаца хоттаденна дац. Из къаьстта дийна цхьа бийсашца хоттаденна витр ламаз дац из. БӀарчча шера, моллагӀа йолча хана чухь суннат долаш латтача ламазех ламаз да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, Даьла Элчан фусам-нано, иман диллача наьха нано, Даьла раьза хилва цунна, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة. Вай Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, пхьера ламаз даь ше ма ваьллинге Ӏуйра ламаза хана йолча цу юкъа 11 ракаӀат дора цо, йоах, витр ламаз дора цо, йоах. Цо хьагойт, витр ламаз эггара дукхагӀа болаш бола боарам 11 ракаӀат хилар. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, эггара кӀезигагӀа дӀа а этта, цхьа ракаӀат хьадича витр ламаз хьахул хьона цох, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха йоах дийна, кхо ракаӀат хьадаь, ши ракаӀат даь, цул тӀехьагӀа цхьаькха ракаӀат хьатӀадаь, из ши ламаз хулий цох, витр аьнна дӀа а дийхка. Хьалхардар ши ракаӀат долаш, тӀехьардар цхьан ракаӀатаца дӀа а дерзаш. Из эггара кӀезига бола боарам ба хьона, йоах. Из саго хьадича витр ламаз даьлга ва из, цу витр ламаза ахӀло ва из, бийса дийна яьлга ва из, бийсах цхьа дакъа дийна даь саг ва-кх из. يسلم بين الركعتين ويوتر بواحدة, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها, хӀара шин ракаӀата юкъе дийна таслим оалаш, салам луш, декъа-декъаш уж ламазаш. Масала дийна, 11 ракаӀат дора цо, 11 ракаӀаташ хилча мишта хул уж? Пхи ламаз ду цо, шишша ракаӀат долаш. Е хер тӀехьара дийна, 11 ладар къаьста долаш дола цхьа ракаӀат хьатӀадора цо, йоах. Из да витр ламаз. Эггара цу витр ламаза еза йолаш йола ха малагӀа я аьнна аьлча, Ӏаламнаха цох а белгалдаьккхад, вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаккхарах тарра. Эггара еза йолаш йола ха цу витр ламаза, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود. Эггара АллахӀа дукхагӀа дезаш долаш дола марха Дауд пайхамара марха да шоана, йоах. Суннат марха дий цу Дауд пайхамара, عليه السلام, кхаьба долаш дола. АллахӀа эггара дукха дезар из да шоана, йоах. وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود. Эггара дукхагӀа АллахӀа дезаш долаш дола суннат ламаз дий, из Дауд пайхамара ламаз да шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Мишта дора цо из, хӀанз хаттар кхоллалуц, хӀанз из хила деза. Мишта деш хиннад цу Дауд пайхамаро из ламаз? Хьалха дӀабахача пайхамарех пайхамар ма вий из. Вай Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цо из мишта дора хой шоана, йоах. Цо дийна цхьа ди кхоабар цо, йоах. Хьал цо дийна ламаз дар мишта хиннад, йоах. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه. Бийса шин даькъе йийкъача, нийсса ах дакъа наб йора цо, йоах, хьалхара дакъа дий, цу чу наб йора цо, йоах. Цул тӀехьагӀа дийна кхоалагӀа долча дакъа чухьа, шоллагӀа дола дакъа дий, шин даькъе дӀа-хьа йийкъарий бийса. Хьалхара дакъа, шоллагӀа дакъа дий из. Хьалхара дакъа наб йора цо, йоах, шоллагӀа дакъа кхаь даькъе Ӏодийкъе, цу кхоалагӀа дола дакъа чу дийна Ӏибадат дора цо, йоах. ТӀаккха дийна фу дора цо? وينام سدسه, ялхлагӀа долаш дола дакъа дий, эггара тӀехьардар хул-кх из. Масала дийна, Ӏодекъа вай из, ялх даькъе Ӏодекъа вай из. Эггара тӀехьардар дийна, Ӏуйра ламаза гаргара долаш дола дакъа, из юкъе, из ялхлагӀа долаш дола дакъа хул. Цу чу дийна наб йора цо, йоах. Цу хьалхара дакъа чу ламаз дора цо, йоах. وكان يصوم يوما ويفطر يوما. А марха мишта кхоабар цо аьнна аьлча, цхьа ди кхоабар цо, цхьа ди юкъ дутар цо. Ди юкъ кхоабар цо, йоах, марха, суннат марха. БӀарчча шу дийна, круглый год кхабацар цо, йоах. Ди юкъ дийна, через день аьлар да из, ди юкъ яхар. Иштта кхоабар цо из, йоах. Из бахьан долаш эггара деза долаш дола марха Дауд пайхамара марха да шоана, суннат марха. Эггара деза долаш дола марха Дауд пайхамара дар хиларах тара ламаз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара деза дар Дауд пайхамара дар да шоана, йоах, суннат ламаз. Цо хьагойт витр ламаза эггара еза йолаш йола ха, хӀанз сага атта хургдолаш дӀа-хьа декъа, бийса дийна маца дӀайолалу аьнна аьлча, маьркӀажа ламаз ха хӀама яьннга бийса дӀайолалу. Цхьабола наха хет пхьера ламаз ха яьлча бийса дӀайолалу цунна. МаьркӀажа ламаз ха хьахиларе, маьркӀажа ламаза азан дича бийса хьахул. Малх ӀокӀалбаьларе горизонта, бийса дӀайолалу. Ӏуйра ламаза азан дича бийса дӀайоал. Цу юкъах бийса оал. Цу чу долаш дола сахьаташ, Ӏанне, ахкане заман хувца ма лой уж, хувцалуц, готтагӀа е, яхагӀа е ма йий из, бийса еций. Цунга хьежжа дийна сахьаташ хувцалуш да. Ӏа фу де деза? Ялх даькъе из бийса Ӏоекъа. Цул тӀехьагӀа пхелагӀа долча дакъа чухьа хьалагӀатте ламаз ду Ӏа, тахӀаджуд ламаз, витр ламаз ду Ӏа. ТӀаккха дийна Ӏовижа наб ю Ӏа, цул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза хьалгӀатт хьо. Из эггара еза йолаш йола ха я цу витр ламаза, цул езагӀа кхы ха яц. Из да вайна Элчано белгалдаьккхар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏайшата йоах хьал, дукха наха хет Элчано, صلى الله عليه وسلم, бӀарчча бийсан, пхьера ламаз дича хьа, Ӏуйре хьахилла из Ӏибадат деш из хиннад санна хет. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дакъа наб еш хиннай, цхьан дакъа чу Ӏибадат деш хиннад. Из са суннат да аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ومن رغب عن سنتي فليس مني. Са сунната дӀавийрза саг, из сох вац шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏайшата фу йоах хьал: من ألفاه السحر. ما ألفاه السحر. Цу Элчанга, صلى الله عليه وسلم, وهو عندي إلا نائما. Из Элча, صلى الله عليه وسلم, са фусаме бийса йоаккхаш волаш, йоах, дукха истий ма хиннабий Элчан, صلى الله عليه وسلم. Са фусаме из волча хана цӀаккха из дийна Ӏуйранга ма валацар из, إلا نائما. Из наб еш волаш мара, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Сахиларга валацар яхар фу яхар да? Ӏуйра ламазага валацар из яхар да из. То есть Ӏуйра ламаза ха йоалача хана, Ӏуйра ламаза азан деча хана Элча, صلى الله عليه وسلم, наб еш волаш, Ӏуйра ламаза азан дора, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Цо хьагуш доаккх Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший витр ламаз даьчул тӀехьагӀа Ӏовижа наб еш хилар. Геттара Ӏуйра ламаза дӀатӀахьош хиннадац цо из, геттара. Е, дий хьона, дӀа бийса хьалха йолча хана деш хиннадац цо из. Цу Дауд пайхамара ламаз санна хиннад вай Элчан ламаз а, صلى الله عليه وسلم, из да эггара дезагӀа дар. ШоллагӀа, дий хьона, дарж да, цул лохагӀа латташ дола дарж да, дозалга лохагӀа латташ дола дарж малагӀа дар да аьнна аьлча, Абу ХӀурайрас дийца хьадис да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا». Лакха волча Даьла хӀара бийсан дунен сигален гарга воагӀаш ва, йоах. «حين يبقى ثلث الليل الآخر». Эггара, дий хьона, бийса кхаь даькъе Ӏойийкхача, тӀехьара кхоалагӀа долаш дола дакъа чухь Даьла дунен сигален гарга воагӀа, йоах. Лакха волча Даьла дунен сигален гарга воагӀа аьлча, вайна, вай гаргадарах е, вай Ӏодоссарах е, вай гаьнадаларах е тара дац лакха волча Даьла. АллахӀа тоам болаш беза да из. Цу сахьата чухь, йоах, Дала кхайкарал ду, فيقول, лакха волча Дала оал хьона, йоах, ший лаьшка: «من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه». Сога дуӀа дер малув, аз дуӀайна жоп лургда цунна. Согара дехар малув ший хьашт, аз цунна жоп лургда шоана. «ومن يستغفرني», согара гешт дар дехар малув, «فأغفر له», аз гешт дергда цунна, яхаш, лакха волча Дала кхайкарал ду ший лаьшка Ӏуйра ламаз ха яллалца, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шоллагӀа долаш дола дарж малагӀа хул, из витр ламаз Ӏа хьадара шоллагӀа долаш дола дарж дий, дозалга хьажача эггара лакхагӀа дар белгал ма даьларий вайна. ШоллагӀа цунна кӀал латташ долаш дола дарж малагӀа да аьнна аьлча, бийса Ӏа кхаь даькъе Ӏойийкха, кхоалагӀа дола дакъа чухь Ӏуйра ламаз ха хьаяллалехь, азан далалехь, моллагӀа йола хан чухь Ӏа из витр ламаз хьадича, хӀанз эрсий меттала аьлча, по степени, дий хьона, дозала шоллагӀа латташ да из ха. ТӀаккха кхоалагӀдар малагӀдар да хьона аьнна аьлча, أن يصلي أول الليل أو في الجزء الذي يتيسر له من الليل. ТӀаккха кхоалагӀа эггара лохагӀа долаш дола дарж да маьлага лохагӀдар. Из Ӏа хьадича витр ламаз хул хьа цох, бийса дийна яьрг хул хьа цох. МоллагӀа пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, моллагӀа йолча цу бийсан дакъа чу Ӏа из витр ламаз дӀа а этта, Ӏа из хьадича лакха волча Далла гарга, дий хьона, бийса дийна яьрг ва хьо, витр ламаз даьрг ва хьо. Из кхоалагӀа долаш дола дарж да. ДезагӀдари, шоллагӀдари, кхоалагӀдари, кхо дарж да цун. ТӀаккха из бусалба сага довза тоам болча белхашха, белхаш да уж, бусалба сага ханза дӀадоагӀаш дола хӀамаш да уж. Из бахьан долаш бусалба сага ший суннат Ӏамалга гуч, ший соввалаш хилча, Даьла Элчано даьча беса соввала гӀерта веза из, صلى الله عليه وسلم, шийна хетача беса, шийна моттача беса доацаш, из эггара деза да цун, Далла гарга, Дала къоабалдара гарга да цун из, маьлгахьа чӀоагӀа да цун из. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, вайна хьехар деш: «من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله», йоах. Бийсан ше Ӏовижача хана, Даьллахь, бийсан тӀехьара долча дакъа чухь, дий хьона, хьалгӀоттаргвий хьогӀ со аьнна, кхеравенна волаш вола саг ший дегӀа тӀа. Масала, наб йоагӀаш ва, кӀаьдвенна ва, этта ва, Даьллахь, хьалгӀоттаргвий хьогӀ со аьнна хеташ ва-кх из, хӀанз чувагӀа ва из бийсан. ТӀаккха ше хьалгӀоттаргва, гӀоттаргвац хац, кхераш ва из ше хьал ца гӀоттар. Цо, дий хьона, ший бийса дӀайолалуча хана хьадолда, йоах, витр ламаз. То есть пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа хьадаь, ший ламаз хьадаь Ӏовижалва из, йоах. «ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل». ТӀаккха нагахьа санна ше бийсан тӀехьара дакъа чу хьалгӀоттаргва аьнна хеташ из вале, йоах, дог доахаш из вале, гӀотталургва-кх со аьнна хеташ вале, тӀаккха цу тӀехьара дакъа чу хьадолда цо из, йоах. «فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل». ХӀана аьлча цу хана деш долаш дола ламаз малейкаш тешал деш да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дезагӀа да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из а ха тоам болча белхагӀа болх ба. ТӀаккха бусалба сага ха деза, ше дӀаэтта из витр ламаз деча хана, кхы обязательно цо 11 ракаӀат даь дацар аьнна, е пхи ракаӀат даь дацар аьнна, иштта ма дий из ламаз. Кхо ракаӀат дале а, е пхи ракаӀат дале а, е ворхӀ ракаӀат дале а, е ийс ракаӀат дале а, е 11 ракаӀат дале а, деш ма дий из, деций? ТӀаккха, дий хьона, обязательно 11 ракаӀат де гӀерта везаш вац из. Ше дӀа Ӏомаде деза цо ший дегӀ. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏа даиман еш йола Ӏамал, масала, 11 ракаӀат хӀара бийсанна хьо де велча, масала, дӀаьха Къуръан дешаш, из хьа дегӀа хала хила тарлу, хьа дегӀ дӀа Ӏома ма дезий цунга. Из дечул дикагӀа да хьона кӀезига болаш бола боарам хьалаьца, вӀалла из юкъе ца дуташ, Ӏа хӀара бийсанна хьайна делла йолаш йола боарам, кхо ракаӀат де фу хала да, масала, дӀаэтта, 4 минута, 5 минута де ламаз даь варгва из, варгвеций? Из цо хьалоаций, Элчано фу йоах хьал, صلى الله عليه وسلم: «أحب الأعمال إلى الله أدومها», йоах Пайхамаро. Эггара Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я шоана, саго даиман лелаеш йола Ӏамал, вӀалла дӀа ца хадаш лелаеш йола Ӏамал. Эрсий меттала аьлча, цо постоянство деш йола, постоянно цо еш йола Ӏамал я, وإن قل, мел кӀезига из яле, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дукха еза АллахӀа. Масала, саго, дий хьона, бетта цкъа, шозза, кхозза, дий хьона, 11 ракаӀат ду, а цхьавар, дий хьона, кхо ракаӀат деш ва хӀара бийсанна. Из кӀезигагӀа деш вар вий, из Ӏибадат. Из АллахӀа дукхагӀа веза сона, цун Ӏамал дукхагӀа еза сона АллахӀа, йоах, хӀана из даиман дӀалатташ ва, вӀалла юташ вац из Ӏамал, йоах. Дий хьона, ший чӀоагӀа волга хьежжа, ший дегӀ чӀоагӀа долга хьежжа, хьасоввалаш, хьасоввалаш дӀагӀоргва из. ТӀехьара цхьа хаттар хоаттаргда вай, хьоахадергда вай. Витр ламаз, дий хьона, дисац аьле, оал хьа ца деш. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа де мегаргдий аз аьле. Даьла Элчан дусаш хиннад цхьайолча хана, дий хьона, ламаз дале а, е цо деша долаш дола Къуръан дале а, бийсан цо деш долаш дола Ӏибадат дий, даим шийна леладеш цо хьатӀалаьца долаш дола хӀама дуташ хиннад. Дусаш хиннад наг-нагахьа моттиг, хӀана аьлча вай санна адамий дегӀах кхелла ма вий из Элча, صلى الله عليه وسلم, кӀаьдвалар долаш, оттар долаш, лазар долаш ма вий Элча, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, имам Муслима дийцача хьадисагахь: كان إذا غلبه نوم أو وجع عن قيام الليل صلى من النهار. Хьал бийсан ший къиямул-лайл де, из тахӀаджуд де, витр ламаз де аьттув боацаш из висача, е, дий хьона, ший наб котъяьнна, кӀаьдвенна этта волаш из вале а, е дегӀа лазар совдаьнна, цу лазаро готваь хьал ца гӀотташ из виса вале а, Элчано фу дора хой хьона йоах, صلى الله عليه وسلم: صلى من النهار 12 ركعة, йоах. 12 ракаӀат дора цо, йоах, дийнахьа. Дийнахьа 12 ракаӀат дора цо, йоах. Из фу аьлча да аьлча, тхьовра хьадисагахьа ма йоахарий, 11 ракаӀат деш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Тхьовра хьадисагахьа вай аьлар, Ӏайшата яр из хьадис хьадийцар, ецарий? 11 ракаӀат деш вар Элча, صلى الله عليه وسلم, витр ламаз 11 ракаӀат дора цо. А укх хьадисагахьа йоах Ӏайшата, رضي الله عنها, ший, дий хьона, лазар котдаьнна е наб котдаьнна этта волаш висача, бийсан ший из витр ламаз хьаде вӀаштӀехьа ца даьлча, дийнахьа дора цо 12 ракаӀат, йоах. ШафаӀ оал цох. Тхьовра вай аьлар, дий хьона, витр яхар фуд аьлар вай? Цхьалха дар да, а двойственный дар малагӀа дар дар? Чётный дар малагӀа дар? Шолха дар да, из цох шафаӀ оал. То есть цу Элчано фу деш хиннад, صلى الله عليه وسلم? Делкъа ламаз ха хьаяьлча, да, духьа ламаз ха хьаяьннача хана денз хьа, делкъа ламаз хьаялча йолча юкъа, ший, дий хьона, постоянно деш долаш дола ракаӀаташ дий, 11 ракаӀат. Цу цхьа ракаӀат ӀотӀатехе, 12 хьаде уж, 12 ракаӀат хьадора цо, йоах. Ну, дӀадехкача хана мишта дехка деза цо из? Селхан бийсан деча хана, дий хьона, витр аьнна дехка дезаш ма дарий из, децарий? А тахан дийнахьа хьо из де воале, хьай селхан дисар, шафаӀ аьнна дӀадехка деза Ӏа из. Иштта дӀа а дийхке хьадора цо, йоах. Цох Элчано фу аьннад хьал, صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه أو عن شيء منه فقرأه فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنه قرأه من الليل, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Масала, бусалба саг хьавоагӀаш ва, бийсан, дий хьона, хьалгӀатте цхьа определённо, е Ӏовижалехь, е, дий хьона, бийсан хьалгӀатте цхьа определённо боарама Къуръан дешаш ва из, йоах. Е цхьа белгалдолаш дола цхьа Ӏибадат деш ва из, витр ламаз деш вале а, тахӀаджуд ламаз деш вале а, из ламаз деш ва-кх из бийсан. Нагахьа санна из хьаде вӀаштӀехьа доацаш из висача, цо, дий хьона, Ӏуйра ламаза е делкъа ламаза юкъе йолаш йола юкъа, цо нагахьа санна из Ӏодеше, ший бийсан дешаш хиннар, е ший бийсан деш долаш дола ламаз, лакха волча АллахӀа цу бийсанна из Ӏибадат даьд санна маьл дӀаязбу цунна, йоах. То есть селхан хьадиса долаш дола витр ламаза бийсанна Ӏа даьд санна маьл дӀаязбергба хьона, нагахьа санна цу юкъа Ӏа из хьадо, йоах, хьа селхан дисар. Иззал воккха ба лакха волча Даьла къахетам вайца, вайна кӀалдисар а лакха волча Дала вайна хьакхоачашде аьттув лу. Лакха волча АллахӀо вайга кхайкарал ду, суннат Ӏамалга совдовла, суннат Ӏамал хьае яхаш, из бахьан долаш вай даиман цу суннат Ӏамалга совдовлаш хила деза, суннат Ӏамал йовза гӀерта деза вай. Из мишта яьй Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо яьча беса е хьажа деза вай из, лакха волча Дала вайца къоабал дергйолаш, лакха волча Дала цу суннат Ӏамалгахьа, парз Ӏамалгахьа чӀоагӀа долда вай, цу Элчан суннат тӀа доаха долда вай, цу тӀа дӀакховла долда вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.